Omuzaano ahagati ya disiturikiti ya Mbarara hamwe na Rwampara gutakatandikire, habandizemu ogw'abeebembezi ba Mbarara disiturikiti ogubaire guri ahagati ya Kashari North hamwe na Kashari South oguhweire kikazi na goolo emwe ahari emwe. Na bwanyima ogwa Rwampara na Mbarara disiturikiti gukuratsireho ahu abanyarwampara bataire goolo ibiri omu kicweka kya kabiri okuguma aha mutwe gwa guruupu ya kashatu n'obubonero mukaaga batakasingirwemu. Nyine okushemererwa kwingi, nomanya wahagira omuntu akagwa nikyo kintu kirikusingayo kushaasha. Mbwenu ahabw'eizooba eri nyine okushemererwa kwingi ahabw'abazaani ba Rwampara disiturikiti ahabw'okubaasa kutuzahuura ijo tukateera Isingiro goals ibiri na hati Kashari twagiteera goals ibiri. Omupiira gwagyenda gye munonga kwonka nindeeba ngu baatuteera goolo ibiri ahari busha ahabw'enshonga kugira ngu haine ekikiriyo nituburaburamu kikye kwonka nituza kugyezaho kureeba oku twakukwatanisa abaana tukabamotivetinga tukabongyeramu amaani. Abaana ba Rwampara baine amaani agatakareebekaga so abanyarwampara mwena mwebare ahamukundeeba enyima aba n'abagizi ba Rwampara kandi abayeteekamu esente zaabo bize kuhagira Rwampara nkaanye chief fan so far nshemereirwe munonga. Omu mizaano eya guruupu y'okubanza, Bushenyi esingiire Ntungamo owaayo omu kaaro kishaayi kya Mate na goolo emwe ahari busha kandi omuzaano ogu gukirweho enkuyanja y'abantu. Yeri gemu yaitu y'okubanza obumwe nk'oku nagambira nihabamu enshobi so nituza kuza omu kampu tutereeze nka tiimu tumanye enshobi ezi twakora zaaba zirimu nyingi nkanye nazireeba twamara kutereeza tuti nikyo nakugambira ngu omupiira gw'orwa orwa sande erikwija itwe nka Ntungamo niinye mucureezi niinye nakugambira ninkuhamiza nituza kwihayo wini. We don't have to attach a lot of feelings omu muzaano ogu ahabw'okuba the mechanism is uniting. Ebindi ebirikuba birimu of course mwaza omu n'obu twarya haine ayatanga mutaahi we okuheza kwonka twena twaguma turi aho. So I think it is good ethics to stick on the objective of this tournament. Ismail Kawawuro niwe ateebiire Bushenyi goora y'obusinguzi. Omuri Nsiika, Buhweju owaayo omuka esingiireyo Rubiriizi na goolo ibiri ahari ziro kandi goolo ezi ziteebirwe Ahereza Gilbert hamwe na Kazahula Martin omu kicweka kya kabiri ky'omuzaano ogu. Na bwanyima y'omuzaano kuhwa, abahagizi ba Rubirizi disiturikiti batiinisiriize kuteera referee kakye bamwihemu amaisho. Kwonka pooriisi ebajwahukiire yaabamwiha omu mikono kandi eki abeebembezi ba Buhweju bakijumiriire. Omupiira gwagyenda kurungi kandi nitushaba abantu ngu baakusinga oikirize, baakugyenda kubi oikirize ahabw'okuba waaza omu kishaayi oteho kusinga omuntu omwe. Ekizibu ekyaba aba Rubirizi baija n'omutima gumwe ngu nibateekwa kusinga. Kuba nitushaba ngu waaza omu kishaayi ozemu n'emitima ebiri ngu noobaasa kusingwa nainga noosinga. Rubirizi yanezaana na Buhweju. Aka akavuyo aku mwareeba kaabaho kakiine ahi kakurugirira ahabw'okuba twashanga ngu abazaani ababaire registered omu album tibo baamubazaana omu kishaayi aha rubaju orwa Buhweju.